pierre et le potelet. Perrette, sur sa tête ayant un potelet, bien posé sur un coussinet, prétendait arriver sans encombre à la ville. Légère et courbettue, elle allait à grands pas, ayant mis ce jour-là pour être plus agile, cotillon simple et souliers plats. Notre laitière ainsi troussée comptait déjà dans sa pensée tout le prix de son lait, en employait l'argent, achetait un cent d'œufs faisant triple couvée. La chose allait à bien par son soin diligent. Il m'est, disait-elle, facile d'élever des poulets autour de ma maison. Le renard serait bien habile s'il ne m'en laisse assez pour avoir un cochon. Le porc à s'engraisser coûtera peu de sang. Il était congelu de grosseur raisonnable. J'aurai le revendant de l'argent bel et bon. Et qui m'empêchera de mettre en autre étable, vu le prix dont il est, une vache et son veau que je verrai sauter au milieu du troupeau. Perrette, là-dessus, saute aussi transportée. Le lait tombe, adieu veau, vache, cochon, couvée. La dame de ses biens, qui tant d'un œil marie, sa fortune s'est répandue, va s'excuser à son mari, en grand danger d'être battue. Le récit en farce en fut fait, on l'appela le potelet.